Ring pamargin rahina Pangrupukan, rahina sadurung Panyepian, warsa 1940, krama Désa Adat Bualu nglaksanayang parade ogoh-ogoh antuk nyarengang sekaa truna saking 8 banjar adat, saking perumahan wiadin ogoh-ogoh saking anak alit irika pinaka panggembira. Parikrama ngambil genah ring Catus Pata Désa Adat Bualu. Pamargin parade ogoh-ogoh taler ngedautin manah para wisatawan, santukan Désa Adat Bualu taler pinaka barometer penyangga pariwisata internasional. Manut Bendésa Adat Bualu I Wayan Wita, parade ogoh-ogoh puniki wantah pinaka panglantur saking pamargin upacara melasti sané sampun kalaksanayang sadurungnyané, wiadin pecaruan sané sampun kamargiang rahina sadurung rahina Nyepi, warsa 1940, sapisanan pinaka runtutan pamargin parikrama Dresta Lango kaping 12 Désa Adat Bualu. Rikalaning sampun nyaluk sandikala daweg rahina Pangrupukan, ngawit kamargiang parade ogoh-ogoh, sané taler prasida ngedautin manah wisatawan irika, napi malih Désa Adat Bualu pinaka barometer penyangga parikrama pariwisata internasional. Pamiletipun wantah sekaa truna saking 8 banjar adat, kawewehin antuk kawéntenan ogoh-ogoh saking perumahan wiadin ogoh-ogoh saking alit-alit irika pinaka pangembira. Pamilet pamargin parade ogoh-ogoh puniki kaaptiang sayan ngakéhang ring selanturipun, napi malih sekaa truna wantah pinaka panglantur kerajegan seni budaya Bali pamekas ring Désa Adat Bualu. Untuk peserta pawai ogoh-ogoh, itu terdiri dari delapan banjar adat yang ada di Désa Adat Bualu, ditambah dari partisan dari perumahan-perumahan yang ada di Désa Adat Bualu. Nah, demikian juga dari kreativitas anak-anak yang merupakan suatu ogoh-ogoh penggembira. Sehingga jumlah ogoh-ogoh warsa atau tahun ini kurang lebih ada 25 ogoh-ogoh. Harapan ke depan sudah tentunya kita akan bisa memperbanyak lagi ogoh-ogoh hasil dari kreativitas anak-anak SD sebagai generasi penerus yang ada di Désa Adat Bualu yang terdiri dari delapan banjar adat ditambah dengan banjar yang ada di masing-masing perumahan. Listibia Badung I Nyoman Darmu nyanggra becik pamargin parade ogoh-ogoh pinaka runtutan pamargin Dresta Lango kaping 12 Désa Adat Bualu, sané sampun ngicén genah saha galah sajeroning nyinahang kreativitas seni majeng sekaa truna ring sajebag Désa Adat Bualu. Listibia Badung sangat mendukung sekali kegiatan-kegiatan Dresta Lango 2018 puniki, santukan pendukung-pendukung budaya adat lan agama niki menyatu. Jadi apa yang menjadi program pemerintah melalui Bapak Bupati memberikan ruang-ruang yang luar biasa, karena Badung merupakan daerah pariwisata, akan memberikan gairah yang luar biasa terhadap perkembangan budaya itu sendiri. Ketua Panitia Pamargin Dresta Lango kaping 18, I Komang Gandhi Agustri Pratama, ngaturang suksmaning manah majeng Jero Bendésa Adat Bualu, kasarengin prajuru adat, sané sampun ngicén kapercayan majeng Saba Yowana Sandia Pala, Désa Adat Bualu, ri sajeroning ngamargiang parikrama Dresta Lango warsa 2018, sané rikalaning pangrupukan kadagingin antuk parade ogoh-ogoh. Sasampuné Nyepi kalanturang antuk ngembak geni, saha ring tanggal 18 Maret warsa 2018, jagi kadagingin antuk Darma Santi kaanggén galah masima krama, wiadin magenda wirasa pantaraning krama Désa Adat Bualu, mawinan karumaketan krama irika prasida sayan nincap. Persiapannya dimulai dari perencanaan sampai pelaksanaan seperti ini, dan kita masih punya satu acara lagi, yaitu Darma Santi di setelah penyepian pada saat nembak geni. Untuk harapannya adalah lebih baik lagi daripada tahun ini dan bisa menjaga kepercayaan dari prajuru-prajuru desa yang sudah melimpahkan tugasnya ke Saba Yowana Désa Adat Bualu, yaitu pemuda-pemudi yang ada di Désa Adat Bualu. Tim Liputan Bali TV.